Bueno, IPKO a bai bon, esaki di berdad ta mi prome experiencia cu IPKO. Tawata tin na cuminsamento cada pais a haya e oportunidad pa trece nan punto padilanti den cuadro di IPKO, pero tambe e desaroyonan cu ta sucediendo den cada pais, tanto Corsou, Sint Maarten, Aruba y Hulanda. I esaki awor a tuma lugá pa medio di e presidente di kada parlamento, pero i tambe e presidente di e komishon ku tin di aber ku e relashonnan den Reino. Pues awe ta un reunion hopi bon. Awor aki nos a kaba bin fo'i di un presentashon di di Marina Real i tambe nos a haña un eksposishon di CMO, di e Crisis Management Office, i einan nos por a hasi nos preguntanan al kaso. Pues IPKO ta un interparlamentair koninkrijksoverleg i mi ta kere pa e postura di PPA nos ta boga pa nos tin un mihó koperashon den Reino Hulandes, pasobra nos ta kere den e lasonan ku nos tin, nos ta kere ku nos mester mantené e lasonan aki den Reino Hulandes, semper i kuando ku nos ta respetá otro su autonomia i nos ta respetá otro su su interesnan. Lógicamente e interesnan grandi, general, mester keda den mesun liña i esaki no lo bai kambia, pero kosnan chikitu ku nos por diferensiá, por ehèmpel di Kòrsou òf di Sint Maarten, nos mester por haña otro riba e mesun área i nan pa yuda otro. Pues un Reino Hulandes awor aki ku IPKO nos kier fortifiká e lasonan di Reino Hulandes, nos kier tin un mihó koperashon basá riba rèspèt, rèspèt mutuo i esei no ta importá di kua pais bo ta, pero ku nos por sa di traha huntu ku otro pa e mesun kousa. Anto kiko ta e kousa? Bienestar di nos hendenan. Nos ke porvenir di nos hendenan. Nos ke siguridat den den riba e islanan i riba e pais, den e kaso aki paisnan den Reino Hulandes. Esei ta loke PPA ta boga p'e. I anos, ya, ta promé bia nos ta eksperensiá e IPKO, pero nos tin e kompromiso ku e pueblonan ku nos lo traha na e union ku nos mester tantu na isla Aruba, so nos tambe ta kere ku akinan nos tin hopi trabou pa hasi pa uni e pueblo aki, uni e politikonan, uni tur e gremionan pa salvaguardiá e isla aki, pero tambe nos tin ku wak ku un kousa hopi mas amplio, hopi mas noble ku ta Reino Hulandes.